Hi lowu ya nkarhi mixero Munghana Lona FM 28 tintsayeni ku bile awara ya 12 nakona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM a komba ndlela ku haxa ra wona twi kusuka studio 13 Polokwane hi laha hi nga kona mixero Munghana Lona FM humelerisi ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pat Mathebule n'wana ri smart wa Jim wa xitlangoma xingiritano wa xicacana makunele wa ndandadzi a hi koti mixero me 0860002543 na namuntlha ha vulavula xin'wana na xin'wana dyondzo xana swi vula yini namuntlha leswi hi vulavulaka hi swona leswi hi vulavulaka hi swona hi ku se hi ti twile tinhlayo hi ti langutini va va tirhile kwala va nga tirha koho va hoyozeriwile kwala va nga hoyozeriwa yona kona kambe ka Afrika wa vulavula hina loko van'wani va ya hala hina hi ya hala hi mhaka ya ku xikongomelonkulu i ku va xa ku hi hetelela hi tikuma hi kha hi lunghisana tani hi rixaka tani hi tiko. Se namuntlha hi lava ku vulavula hi sweswo swa dyondzo hi ku xana loko va kha va tirhise sweswi va nga tirhisa swona vadyondzi lava hi vulavulaka voho i vadyondzi lava va nga kumiwa hi COVID va ri ka grade 10 ivi ku va ku yima 2 vadyondzi lava kambe sweswi hi voho va nga hetelela va pasa ku tlula ti va grade 12 hinkwavo lava nga tshama va tsala swikambelo ku sukusela hi nghene ka xidemokirasi. Se i swin'wana swa swiyimo xa le henhla sweswi hi nga swi khensisaka hambi sweswi van'wani va vulavulaka swilo swo tala mayelana na timhaka ta mapasele van'wani va hehla leswi van'wani va hehla leswiya sweswo swa ku taniya. Se namuntlha ni lava ku hi languta kaya leyi ya ku ri xana loko swikolo swi kha swi nga fani swi ku tani ku na swin'wana swikolo loko wo ya sweswi xi vona wo kuma ku ri duma hi ndlela yaleyo swo ka swi nga fani swi ku tani kambe loko va ya a ka tindhawu leti ku ya ku ya hlayiwa kona timhaka ta mbuyelo hinkwavo va hlayiwa ku ndhawu yin'we leswi a hi kha hi vulavula hi swo tolo van'wani va kha ku hey swi nge endli loko lava va ti swikolo swa ka swi nga ri swa mfumo va tsalaka xikambelo xa IEB vo tsala xikambelo xin'we ku ya hi leswi a swi kha swi ringanyetiwa hi holobye hi Premier Panyaza Lesufi. Mi ri yini n'we hi lexi xiyimo hi lowu mbuyelo wu tile a ni kha ni hlaya xiviko lexi xi vulavulaka hi timhaka ta mbuyelo lowu hi ku hambanahambana ka woho ku ya na hi ku hambanahambana ka swifundza matirhelo ya vadyondzi hi ndlela yaleyo. Se ni lava ku sweswiwani hi vulavula lava a ni lava vona na swi tiva ku va le xikolweni a ni lava ku vulavula na vadyondzisi a ni lava ku vulavula na vadyondzisi ni twa ku n'wina tanihi vadyondzisi mi titwa njhani loko xiyimo xi te tani. Se vadyondzisi a va kona se a ni ta tsakela ku twa n'we tanihi vatswari tanihi n'we vayingiseri kwala mi nga va kumeri kona hi le ka 0860002543 Limpopo i xifundza lexi nga rhanga mahlweni ka swifundza hinkwaswo hi ku antswisa mapaselo xifundza xa Limpopo i xifundza lexi xi nga rhanga mahlweni hi ku antswisa mapaselo. Xana swi vula yini leswi muyingiseri wa mehe swi nga va swi vula yini leswi eka matirhelo ya xifundzankulu xa Limpopo hi ndlela yoleyo? Xifundza xa Free State lembe na lembe xi va xi rhange mahlweni hi mapaselo loko kha ku langutiwa vadyondzi lembe na lembe hi ndlela yaleyo kambe van'wani va va kha va languta ku na vadyondzi va kona va a va ri vangani. Ni twe na MEC wa ndzawulo ya dyondzo e Eastern Cape a ku hina tanihi Eastern Cape hi i te hi yini kambe hi hina hi vanhu va science mens the science swi nga va swi vula ku se va tlula Limpopo hi ku Limpopo yo a yi dumini hi timhaka ta maths na science swi nga va swi vula yini? A hi ku tumikisa ra Munghana Lona FM 0860002543 ka Afrika wa vulavula hi nge ngheni hi ku ha hina hi tirhe kahle hi leswiya ku temendela swikolo a hi hisa ku yini mahlweni hi le ku languteni ka ku ya mahlweni sweswi ku leswi nga va ku swi tsandzekise swikolo ku nga va ku ri yini leswi nga va ku swi endle ku swikolo swi humelela ku nga va ku ri yini swi kwihi swikolo swa ndhuma ku na swikolo leswi swi tivekaka ku leswiwani loko ku ha ku ze ku va siku ra mbuyelo i ta swi twa swikolo swa ndhuma swi kwi swi tirhe njhani ku nga va ku ri yini lexi endlaka ku swi tirhisa sweswi swi nga tirhisa swona ke? 0860002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM le ku ringeteni ku pfula na xiviko lexiya ni vulavulaka hi xoho lexi xi vulaka thwi hi timhaka ta ngopfungopfu ka timhaka ta mapaselo ya vadyondzi va xi vitana the technical report ni ku xi pfuleni xiviko xo va ku hlweleni ku pfula la hi xo xi nga ta ku byela kahle leswi ni vulavulaka hi swona ngopfungopfu loko hi kha hi langute ka timhaka ta mapaselo ya vadyondzi lava hi mhaka ya ku. Loko hi ka hi languta hi le ku fananiseni swilo, xana hi fananisa swilo leswi swi fanaku, kumbe hi fananisa swilo leswi hi ngo swi hleketelela ku swi fanele swi fana, ku ve a swi fani? Va yi vitana 2023 NSC exam result technical report, leyi kombisaka hi ku hambanahambana ka swikhedzakhedza leswi swi nga koho. Ka vula swi vona ku hi fikini ka tiphesente teti ti nga xaxametiwa hi ndlela yoleyo. Kambe a hi languteni swifundza swo fana na va Free State. Xikombiso, a Free State a va tsarisa machudeni ya 35 000 kumbe kolomiya, kambe loko i languta xifundza xo fana na KZN, a va tsarisa 167 000. Loko languta Gauteng, va tsarisa 132 000, ivi ku landzela Eastern Cape, va nga tsarisa 98 000 hi ndlela yaleyo. Futhi ku veni va tlhela va hundza va kombisa na tinhlayo leti ni kha ni ti hlaya futhi ha tona, hi ku leti ni ti hlaya i ta vachudeni lava nga ti tsarisela, lava nga tsala xikambelo. Ka 98 000 liya ya le Eastern Cape ku tsale 95 000, ka 35 ya le Free State ku tsale 34, ka 132 ya le Gauteng ku tsale 127. Lavan'wani va kwihi? Hi lava va ti tsariserini. I swin'wana swa leswi hi ta fanele hi vulavula hi swoho hlekani wa siku ra namuntlha, 0860 002 543. Kambe ke sweswo hinkwaswo, miyingiseri wa mehe, hi ta swi endla ntsena loko hi ta va hi sungule hi hundza hi laha. Palamende ya Rixaka. Botpet ya huma asiphaiphanini mati lamawani i khale botpet a hi sweswiwani, i malembe. Mati ya mfumo yo hlengela nkarhi wun'wanyana eyi a hi yona. Kute loko ANC yi luza laha masipala, ku nghena DA, mati ya sungula ku nuha, ya huma na thyaka. Va complaineni, va complaina, swi tsandza na nyamutlha na sweswi swa ha ri tano. Loko mo vona leswi swi humelaka laha masipala bophete, swa chuhisa. Hi ni hi nga na vanhu hi nga aka laha masipala, ya chuha. Hinkwaswo swi vulavuriwa kwala. Ene yin'wana ya ti-village leti ti nga kwalaha masipalani ne, ku na ndhawu yin'wana va yi vitana Stinkwater. Stinkwater swi vula mati ya ku nun'hwa. They know for many years ku ndhawu leyi na mati ya ku nun'hwa. Va stile va endle nchumu. Ku na vo Surumani, ku na vo Skampaneni, ku na vo Majaneni, i tindhawu leti nga laha masipalani. Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. 0860002543. I nkarhi luwa wa ku se hi twa ku matitwelo ya n'wehe ya ri yini hi timhaka ta mbuyelo. Ku nga va u ri eMpumalanga, u nga va u ri North West, u nga va u ri Limpopo, u nga va kha u yi kuma hi audio streaming ya munghanalonene.fm.co.za. Hi ndlela yaleyo, hi le xiyimo va vadyondzi va pasile, hi ku vona ka wehe, mapaselo lama ya vula yini hi ku ndlandlamuka kumbe hi leswi va ku swi kha swi endleka, ngopfungopfu loko kha hi vulavula hi timhaka ta dyondzo eAfrika-Dzonga hi ndlela yeleyo? Holobye Angie Motshekga ve le a KZN, laha na koho ku nge le ku hoyozeriweni ka vadyondzi lava va nga vonaka va tirhe hi ku hiteka loko swi ta ka timhaka ta dyondzo eka lembe xidyondzo leri ra ha ku hundzaku hi ndlela yeleyo. Un'wana ni rhumela e tweet la, u ri: "Khalanga, ku pasa ha ku vona, kambe lexi xin'wana ni mi nge le ku xi voneni, kumbexani xi nga vulavuriweki ngopfu, i ku vadyondzi lava hina lava vo dyondza ku hlaya no tsala a va endlisiwi nchumu swa timhaka ta vutiolori kumbe mitlangu. Hawu, naswona va dyondza siku na siku, musumbunuku ku fika musumbunuku." Heyi ya, a ni tivi ku yaleyo mi ri yini hi yona. Ve ri ku pasa hi kona, kambe a ku dyondziwi nchumu, a ku dyondziwi swin'wana handle ka ku dyondza yo life science kumbe ku dyondza yo natural science kumbe sweswi va dyondzaka so, kambe a ku endliwi timhaka ta mitlangu, a ku endliwi timhaka leti tin'wani ko langutiwa tlhelo roro lero hi ndlela yo yoleyo. We ri yini hi lowu mbuyelo? Wu vula yini? Mi ni lava ku tiva sweswo, hi anamisa miehleketo, hi twa ku wu vula yini mbuyelo lowuwani eka wehe tanihi muyingiseri, eka wehe tanihi mutswari, eka wehe tanihi muakatiko hi ndlela yaleyo. Van'wani va hehla. Ni vone un'wana a kha a tsarile ka Twitter a ku a swo boha mbuyelo wu ya henhla hi ku i lembe ra nhlawulo. Njhani? Hi mhaka ya ku mani i lava ku yini hi nhlawulo? Hayi man, vanhu a ni tivi ku kumbexani swa onhake. A hi la swilo swi nge le ku fambeni, swi le ku fambeni. Hi ve le ku tirheni. Mhani Angie Motshekga na xipano xa vona xa va MEC, na ti-HOD, na ti-director, na ti-senior managers, na vadyondzisi. I mani a lava ku hoyozela vadyondzisi ka ntirho lowunene va nga wu endla? A hi kutwi hi le ka 0860002543. Hi ndlela yo yoleyo hi langutela ku bula na van'wani va lava va hoxaka xandla ka timhaka ta dyondzo, hi ta kota ku twa ku vo va ri yini loko mbuyelo wu te tani. Va wu twile mbuyelo hi ku hambanahambana ka woho, se va ka vo wu ri yini, swi vula yini leswiwani hi ndlela yo yoleyo, hi mhaka ya yini, hi mhaka ya ku swi ta kota ku hi pfuna ku va hi kota ku vona ku amahlweni hi yisa ku yini, hi ku loko se hi ya mahlweni, hi ya amahlweni ntsene loko hi languteka timhaka ta ku mbuyelo wu fambise leswi. Hi xi xikolo lexi mi nga xi twa xi kha xi vulavuriwa ka swikolo swikulu leswi hi swi tivaka laha Afrika-Dzonga, leswi kumbexani swi nga fambelanaka kumbe swi va swi kha swi fambelana na ririmi ni vulavulaka hi roho hi ndlela yaleyo, va Bankuna, va DZJ, va N'wamavimbi, va Mugena, va Hanyani Nkuzani, va Hanyani Thomo, va Giyani High, va Ripambeta, va EPP, va kwihi hi ndlela yaleyo? 0860002543, nakona ku Afrika wa Vulavula ka Munghana Lon FM. Swin'wana swa leswi hi nga tsakelaka ku twa n'wangulo wa wehe eka swona ku ya amahlweni, nga rivali loko yi ku hafu ku bela awara ya 12 hi ta kuma tlhokomhaka ta mahungu, ivi kusuka kwalano hi ya mahlweni hi langutana na ku bula na MEC hi nkarhi wun'wana na wun'wana lowu nga koho wu nga hetiki mbilu la vo teka interview laya na laya na laya. Se hi ta va hi kha hi bula na vona, hi kota ku twa ku xana loko xiyimo xi te tani swi vula yini ka vona. So hi lava ku swoleswo miyingiseri wa mehe, 0860002543 ku ya amahlweni, hi ta kota ku va hi kota ku twa tlhelo rin'wana hi tlhelo ra dyondzo hi ndlela yeleyo. Un'wana miyingiseri hi loyi, nhleka. Khalanga, mpfukile? Hi pfukile, minjhani? Awa, hi pfukile. A khensa. Khalanga, hi van'wanyana va nga hoxa voko ka timhakeni ta dyondzo, ni murhangeri le AOG. Khalanga, xikolo xi lexi nga ku xi rhangeleni xi tirhe kahle swinene, xi na mbuyelo bya 100%. Tibachelor ti hlayeninyana, ku hava n'wana ka nga yiki university. So a hi nge vulavuli hi timhakeni ta ku swi fambelana na politiki, ku politiki yi tala endzhaku ka loko machudeni yo tala va nga yanga xikolweni, hi mhaka ku mihleketo ya vona yi hava swin'wana yi swi hleketaka handle ka ku timhakeni ta politiki. Swa ku lwa va kombisa ku va nge mhaka ku yiwa ku vhoteni a hi ntiyiso ngopfu. Loko ni vutisa vadyondzi va mina, ni te mi tirhe njhani, ve le xikambelo a xi tika swinene, mara ku heteleleni a va ni tshembisa ku a ku tshembisa hi nge ku disappoint, hi nge ku poyili, hina hi ya ku kumeni ka 100%. Ene ntiyiso tolo loko mbuyelo byi huma, ni te ni ta kuma leswaku no, va fikisini 100%, ene ku va 100% ya xitifiketi i 100% leyi nga na tibachela, leswi kombaka swinene ngopfu ku mbuyelo a byi fikanga ka timhakeni to fambisiwa hi le ka tlhelweni ra tipolotiki. Ko va ku vana va lo tiyimisela, a va swi tivi na ku viva i yini. Vana a va tiva ku nghena tlilasini va dyondzisiwa, mathicara va tirha hi ku hiteka, na hina vafambisi hi karhi hi hoxa voko leswaku xikolo xi tirha hi ku hetiseka. Ni vulavula sweswiwani, AOG yi tirhile swinene, matirhelo ya yona yi endle ku MEC na hina xo meyara va ta hi vhakachela kwala ku fambeni ka siku namuntlha, ku ta hi khoma hi voko. So a hi nge meyara va hi vhakachelaka i va Democratic Alliance, hikuva hi le hansi ka Democratic Alliance halaya. A hi nge vulavuli hikuva tise tipolotiki, va tele ku ta congratulate vana leswaku vana va tirhile ene vana va humelerile. Aha, nemetweni. Inkomu. 0860002543, nakona ku ya Afrika wa Vulavula ka Munghana Lon FM, makomba ndlela yi va ni ya twa tlhokomaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1 ku ya ta va ya yimise ku yini. Kusuka kwalano hi ta kota ku va hi ya mahlweni, hi twa ku mi angula mu ku yini hi ndlela yeleyo, ngopfungopfu ka mhaka ya ku matirhelo ya vadyondzi, mi tirhe hi ku hiteka vadyondzi va mehe. Hi yo mhaka hi kha hi vulavula hi n'we hi sweswiwani, va koho va lava kumbexana va kha va koka milenge, va nga lava ku mi dyondzisa kahle, kambe hi tirhelo ra n'we mi kote ku fika ka xiyimo xexi mi nga hetelela mi fika ka xona. Ha mi hoyozela, onge Xikwembu xi nga mi endla hi tintswalo mi ya mahlweni na tidyondzo ta n'we eka swikolo hi ku hambanahambana ka swoho. Tsundzukani, dyondzo yi na nkoka, na swikolo leswi mi dyondzaka swona swa fana kumbe a swi fani? A ni ku kumbexani swa fana swikolo leswi hi ya ku hi ya dyondza ka swo hi ndlela, a ni ku swa fana. Ku loko ku ri ka swi fani, swi vula ku swa yelana. Ni vula loko i ri Univen, i ri University of Limpopo, i ri Wits, i ri Stellenbosch, i ri kwihi kwihi, a ni tivi. Hi ta twa n'we, kambe hi twini mahungu ya misava ya ora yin'we emisekuini. Afrika wa vulavula. I vupfhumba bya yini mara? I vupfhumba bya yini bya mali ya yinyingi so? Ni vula ku hi suke xichuvambarini khalanga malembe ndzhaku ho kayakaya sweswi a hi na gezi a hi dyi loko hi ya mintirhweni i ya ntirhweni nampundzu ku ri hava gezi i vuya na madyambu ku ri hava gezi i tlela na ndlala i pfuka na ndlala i ya tikuma ku tihunyi loko i ri kolomiya ku fana na kolomiya madorobeni i ya ri kuma ku ri hunyi khalanga hi suka xichuvambareni tlhelela xichuvambareni se za swi hisela na tiyindlu swichuvambara ai South Africa na Palamende ya Rixaka. Sweswo miyingisela Munghana Lona FM nakona ku Afrika wo vulavula 29 timinete yi nga se ba awara ya 1. Un'wana miyingiseri loyi nhlekani. Enhlekani minjhani? E pfukeli sesi ngovo. Hi pfukile Pat Khalanga mi vulavula na Mhani Khensani Makhuvele a kaya hi le ka Khashani mara sweswi ni kumeka a Boksburg a Joni. Ahe mani. Ni lava ku hoyozerisa province ya hina ya Limpopo ku va yi tirhe kahle ku va yi kume best improved results i mhaka ya ku saseka ngopfu swi hi khoma kahle ngopfu lexi ni lavaka ku xi vula i ku ka lembe leri ra 2024 a swi ta saseka ngopfu loko vatswari vadyondzisi na ti-principals hi kopela matirhele lamanene ka swikolo leswi nga tirha kahle hi twe xikolo xa Mbilu xi karhi xi teka mimbuyelo ya ku saseka ngopfu so a swi ta va ku matirhele lama ya humelela Mbilu a swikolo swin'wana leswi swa ni nga ta ka nga ya kahle kahle. Eyi riqingho ra n'we ri sungula ku tsematsema ni tivi ku mi pfa mi hundza hansi ka mabuloho a xilungwini mi famba ku henhla na le hansi kambe ya se ni mi yingisela ni ri ku chayeleni ni kombela ku khomeriwa. Okay ya. So a ni la ta vula ku matirhelo lama mo saseka kumbe leswi swi endliwaka swa kahle leswi endlaka ku mimbuyelo yi va kahle ka swikolo swin'wana a swi ta va kahle ku swi koperiwa swi endliwa na le ka swikolo swin'wana a va karhi va vulavula hi tisekete leti nga tirha kahle na swikolo so tinhloko ta swikolo leti na tisekete leti a va share ti-good practices na le ka tisekete tin'wana na swikolo swin'wana ku mbuyelo wa Limpopo wu kota ku nghena ka 80% hi vonile va le ka 79 point something va le kusuhi ngopfu na 80%. I improvement yo saseka ngopfu. No ni mi twini mani. Xa vumbirhi lavaka ku xi vula hakunene i ntiyiso vana lava nga nyikiwangiki academically a va nyikiwi nkarhi wa ku na vona va excela ka ti-extramural activities swipotso ku tlanga bolo a hi tibuku ntsena ti nga ta endla ku vana va hina va humelela swi tele leswi nga ta endla ku vana va humelela se ku langutiwe ngopfu aka academic a va languti ku n'wana a nga va a swi kota ku yimbelela a nga va swi kota ku tlanga bolo yini yini swi kahle ngopfu sweswo swi endla ku vana va humelela evuton'wini. I ntiyiso mhani na khensa swinene mi te mhani kambe Khensani Makhuvele ka Khashani Boksburg hi sweswi hi ntirho. Sesi Khensani leswi mi swi vulaka swi na nkoka ngo hi nga endla njhani ku swi kota ku vuya hi ku khale a ku yimbeleriwa ku tsutsumiwa ku na nkulumo van'wana hi nga dyondza na hi xikolo a hi swi tiva ku hi minkarhi leyi ya ku sungula ka lembe i koho exikolweni hi ku ka tsutsumiwa swi lova ku hi nkarhi wolowo wa xihlawuhlawu a swi nga olovi ngopfu ku a ya mahlweni kumbexana ya ka ti-Olympic na yiniyini kambe a ta va ye kule kambe sweswi se hi nga hlangana kumbexana a ku fanele ku endliwa swin'wana swi vuyisiwa swilo leswi. Ni seketela rona ku swi vuyisiwa swi endla ku na tiko ri humelela mi nga languta ku tiko ri kota ku representiwa kahle ku fana na Bafana swi sungula eswikolweni a ti-primary a ti-high school so swilo swo fana na leswi swa ku ku vuyisiwa mitlangu leya ya ku va vana va ti endlela hi ku va va swi kota hi vuswikoti bya vona swi kahle ngopfu swa humelerisa vana ku nga langutiwi ntsena tidyondzo ta xi-academic. So a ni ta ku eswikolweni tisekete ti-director a va fanele va vona ku swilo leswi swa vuyiseriwa. Ni mi twile mhani ni khensile sesi Khensani hlayisekana ni ri. Ni khensile swinene. Inkomu va vulavule tani sesi Khensani va fambise sweswo we u ri yini 0860002543 va tlhontlhile sesi Khensani hi le ka stage 2 xa load shedding xi tisiwa ka n'wina hi ku seketeriwa hi va ka Eskom. Un'wana miyingiseri loyi nhlekani. Hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM nhlekani. Ahe minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile mani no la ku hoyozela ka vana lava nga ta tirha kahle ka lembe leri. Ya ni phini na ku kombela ku a ni tivi ku ka n'wina botpet mani tanihiloko hi kha hi languta vana va le ku tirheni kahle exikolweni, mara a hi kombela ku na le ka swipoto va ringeta ku va hlohletela ku va kota ku va nga yi ngopfu ka timhaka ta swidzidziharisi, va kota ku va swi tiva ku va tirha na timhaka ta xikolo na swa sport, va kota ku tlhogomela vutomi bya vona ku ya mahlweni. Kambe i ncini xi mi fikisaka ka miehleketo yeleyo? Ya, ni hava vona van'wani ku ya hi sweswi matikoxikaya ku hanyisiwaka swona, va tsutsumela tithavhene va ya hala na hala, mara loko ku ri na xin'wana xi kotaka ku xi teka van'wani va ya ka timhaka ta swa xikolo, va tlhogomela na ku timhaka ta swa sport, swi va endla ku van'wani lava nga na tsandzekaka halawani va kota ku humelela vuswikoti bya vona kun'wanyana ka tlhelo rin'wanyana. Hi ku a nga tisoli a ku mina a ni xi koti xo karhi, a vhela a tshika career a tibyela ku a swa mi swi herini, mara loko a kha a kota xin'wana u ta va na hlohletelo na ku hlohletela na van'wana ku vutomi byi ya mahlweni, a nga tisoli ka leswi a nga ta va ri xiswona. No, ni mi twini. I ntiyiso ku na swi kahle ku hi va kondletela va ta kota ku khutazeka va ya mahlweni na ku tsakela timhaka ta dyondzo hi ndlela leyi, ku nga vi ku dyondza ntsena, va fanele va pfa va ya kapana le girawundini. Swi hi endla ku hi kota ku u swi tiva ku hayi ni n'wi xavela swikhokhwanyana, u ta kota ku pfuxa na van'wana, a nga tshami a kha a hleketa ku loko ni tsandzeka hala ni tsandzeki vuton'wini bya mina. A hi va hlohleteleni va kota ku ya ka mahlweni, ku leswi va nga swi endla swona i mhaka ya kahle ngopfu ka lembe leri loko hi langutile ntiyiso leri taku va nga kota ku va ya mahlweni, Xikwembu xi va katekisa mama. Khensile buti wa mina. Hi swona. Inkomo. 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Un'wana muyingiseri loyi i nhlekani. Botpet. Ahe papa. Mpfukile. Hi pfukile hi ngo vona. Hayi, hi pfukile swinene. A khensa. Ni hlangana na Makhuvele hi ku tshama ni tshama ka Ngove, mara ni le Bronkhorstspruit mhaka ya ntirho. Ahe. Ni la ku veka mavonelo swinene hi mhaka ya maendlelo ya ku hambana tiprovinsi letin'wana leti achivaka swinene. Tiprovinsi yo fana na va Free State, timhaka ta sports ti famba henhla swinene eka vona. Se leswi hi vulavulaka hi swona swa mhaka ya ku mitlangu yi tlanga xiave xikulukumba ka mhaka ya ku humelela ka vana etidyondzweni. Swi nga leswi. Swi nga leswi a minkarhini ya tolo kunene a ni karhi hi vulavula hi swona swikolo leswi hi nga na swo haleni hi wa vuntlhanu un'wana na un'wana a va na titlilasi to dyondza. Ku tlangiwa swilo swa vutiolori, rugby, swilo leswi hinkwaswo swi endliwaka leswi. Se hi ndlela leyi a ni karhi na tolo ni karhi ni vulavula ni ku hala makaya ni ta kuma va ri ku na camp hi ma November, va pfalela vana, a va humi swikolweni, a ku tioloriwi swe. I ntiyiso, i xin'wana xa ku loko vana va kha va dyondza, vo dyondza hi laha ku nga heriki, musumbunuku ku fika musumbunuku vo va rhwala tibuku va ya xikolweni. Ku hava nkarhi wa ku kumbexana va nga tikuma va ku hayi siku ni ku tlangiweni mitlangu, ku na ti-tournament ta hi Ravunharhu vana va ya mitlangwini, hayi. Swi na xiave xo biha ngopfu sweswo, Butpet, hi mhaka ku munhu i a na swiave swo tala a miri wa yena kumbe miehleketo ya yena yi aviwe hi ko tala. Ku na nkarhi wa ku concentrate ka mhaka ya ku teka leswi i dyondzisiwaka. Ku na nkarhi wa ku munhu i fanele a relaxisa miehleketo ya yena. Ku na nkarhi wa ku i fanele a tlanga leswaku miehleketo ya yena yi kota ku pfuleka. Yi phyuphya. Yi phyuphya. Se hala kaya sweswi ni hlamuselaka ku ni kuma va ku va ri vana va ya campaign, va pfaleriwa xikolweni, a va humi, vo yisiwa va yiseriwa swakudya, hileswaku se i swibocho vanhu va laha. Kumbe wa va hembela swi kona, ma swi tiva. Kumbe va na yona minkarhi ya mitlangu, leswa ti-camp ko va ntsena loko se ku yiwa swikambelweni, mara hi nkarhi wa masiku laman'wana va va ri na yona minkarhi wa mitlangu. Hayi, mina ni na swi landzelerisa na vana lava dyondzaka xikolo na mina. Na swi landzelerisa swinene nene ngopfu. So no ringeta ku kombisa ku loko ku vuyisiwa ti-program tetiya mi ti vulaka, a Giyani Stadium a ku hamba ku va na mitlangu, swikolo swi hlangana, ku phikizaniwa, ku va na masiku yo fana na laha. I ntiyiso. A swi nga siveli nchumu ka mhaka ya dyondzo. Va gija ngove hi dyondze ka toho, ti ze ti khoma number 1 ka circuit hinkwayo. Swi ri kona swilo sweswi hi vulavulaka hi swona. Kambe lexi tsakisaka i ku na sweswi a va ha pasa a gija ngove. Ni swi twile ku hayi kho va. Va tirhe kahle eka madyondzelo ya vona ya siku na siku. Kambe hambiswiritano, khensile swinene, buti wa mina. Yi khensa swinene ngopfu, khensa swinene buti. Inkomo. 0860002543, nongonoko ya Afrika wa Vulavula, hi le ka Munghana Lonene FM, ku haxela thwi hi ri la Studio 13, Polokwane. Un'wana muyingiseri loyi, nhlekani. Ayo, botati, njhani? Hi pfukile, n'wina minjhani? Lembe leri. Lembe leri ntswana le ka n'wehe. Hoyi hoyi ka vana va 2023. Ende ngopfungopfu va Limpopo, va le province ya hina, improvement lava nga yi endla yi tsakisi ngopfu swinene. Tona mi kha mi vulavula na Maringa, a ku ete va lava 80 kumbe henhla, loko mi le rounda off 80 phela. 79.5. 79 point 5 53. Oh, loko ku ri ku 79.53 hi yona 80, kambe loko ku ri ku 79.4 yini yini, hayi ko. Hayi, ku xaka 5 henhla a yi rawuta. Loko ku ri ku 74 point i 79.4, hayi, a yi fiki hambi mo yi rounda ka 80. I 79.5, se i 80. Se a loko a la ta va khensisa, va tirhile mani, and ngopfungopfu na xikolo lexi nga nghena xona matric amasiza na N'waxinyamani xi hetisile 80. Na khensa swinene, a va khomisi sweswo na vatswari va ka N'waxinyamani na lava le kusuhi, mi swi tiva ku na masiza swi hetile. A hi khomisani sweswo, hi ta ze hi fikisa 100. Phela swikolo hinkwaswo leswi nga pasa kahle a Limpopo ne hi leswi swi nga kuma ehenhla ka 79.4 kumbe 79 point. Loko xi ze xi kume 79.4 ku ya henhla, swi tirhe kahle swikolo sweswo, hi swo swi nga tlakula percentage. Kambe loko xi ri hansi ka 79, a mi tirhangi kahle. A hi tirhile, botpeta, a hi na tsaka loko a tirhile, hi tirhile ku tirha ka vona lava ka N'waxinyamani, va tlakusa na muganga wa hina kumbe na swikolo na van'wana va tata kwala va ta hi pfuna. So la ku na lava va ni twaku lava hi nga dyondza kona, hi tlakula hi vona ku hi endla yini, hi ta pfuna machudeni lamawani mani. Nemetwele. I ntiyiso, swi na nkoka ngopfu leswi mi swi vulaka ku a hi tlheleleni lomu hi nga dyondza kona, hi ya fika hi ku mina ni nga khalanga Pat Mathebula, ni dyondzile la a Hanyani Nkozana, se a hi voneni ku hi ndla leswi na leswi na leswiya swi ta hi pfuna. Ya, ni hleketa tani fanele hi kuma nkarhi hi hlangana ma sweswiwani, va pfuna vatswari na vana lavawani, va lava hina mani, because va ta humelela mani, botpet. Nemetweli, buti wa mina. Khensa ni botpet. Khensile, buti wa mina, hlayisekana inkomo. I mhaka yin'wana ya nkoka leyi mi taku na yona ku a hi tlheleleni eswikolweni leswi hi nga dyondza ka swona, hi ya tisa ku hambana, ma yivo mhaka kona hi ndlela leyi. Na khensa swinene. 0860002543. Ku na un'wana wa ni kavanyeta aka foyini ya mina, ni ri moyeni, ni ri live ka TikTok, ya fona ku ndlela ku va nga ha ni voni vayingiseri va mina. Ene loyi loko ni heta ni ya ku n'wi rabiseni nambara leyi ya mina leyi, a nge he pfuki a ni fonerini na siku na rin'we. Kambe hambiswiritano, a hi tweneni loyi, 0860002543. Inhlekani, mi pfukile? Hi pfukile, hi wena? Ya, hi pfukile, khensa swinene, buti wa mina, mi rini n'we? Hi pfukile, a ku na nghozi. Ni ri a ni la ku ta khensisa e vanhu lava nga pasa matric this year man, ni ri hosi a yi va na vona, hi ya va congratulate man. Se lexi a ni to eda xo a ni to ku eish, ku na problem ya swidzidziharisi la swikolweni, ku tale vanhu va ku tirhisa swidzidziharisi ngopfu. A ni lava ku ta ku maybe vatswari kumbe na swikolo na tinhloko ta swikolo a va langutisi mhaka yaleyo ku ri next year. Swidzidziharisi mi vula yini, mbangi? Mbangi, nyawupe, because swi tele ngopfu swilo leswi lama layinini. Hi ku tiva ku mbangi khale ha ha ri vana va xikolo, i khale na loko i khale mbangi hi ri na yona laha Afrika Dzonga eswikolweni swa hina, ku ngetele swin'wana. But nyawupe, ma yi tiva nyawupe? No twa hi yona, a ndzi se hambi ku yi vona kunene ku i yini, a ndzi se tshama ndzi swi vona. So me no chuhela ku ri ti-results leti ti nga ko leti ti nga improve hi 7 comma something percent this year, the next year swilo leswi swi nga disturb ti-result leti nga huma this year for next year, ku ri ti ta gonya ti ya henhla, ti va kahle, va ka rate ya kahle. Hi leswi me ni lava ku. Hi ku vona ka n'wina, mi vona ti ri ku tlakukeni tinhlayanhlayi ta vanhu lava nge le ku tirhiseni swidzidziharisi, ngopfungopfu vadyondzi? Ngopfu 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 ngopfu. Eish. Ka tindhawu te le kwihi ngopfu le, hi ku vona ka n'wina? Bontat, me ni huma laha site ya hala Make, hala site hala Plaza. Ma vona Plaza, Make Plaza laha, mi ye ku hala a ri hala side siku rin'wana. Ku lekiwa swin'wana swa Munghana Lonene. Ma vona loko swikolo sweswi swi nga kwalaya swa ku phezela kwala hansi botpet va ta mbilu ya misiku n'wana yi vava nampundzu ne. Ni vona mfana un'wana a karhi a khomisa n'wana mbangi wa ku nghena primary, a karhi a n'wi khomisa mbangi ku ri a ya xavisa mbangi exikolweni. Ni ve ni nga ni yima ni hlamala, ni nga swi ku ni fanele ku ni n'wi byela njhani mfana luya, because swilo leswiya swi na nhlohlotelo lowu wo biha ka vana lava nga le xikolweni. Imagine munhu a le ka primary a i xavisa mbangi primary, i xavisela vana va mani primary? Hi swona vulaka swona ku loko xiyimo xi te tani, n'wehe mi ndle yini hi swona? Mi yo chava swi vhe swi helela kwalani mi to buti a mi fanele mi yima yimini mani? Ni ringete ku ripotela ka mufambisi wa xikolo. Godfred i lo ni hlamusela ku leyi yi lava vatswari hinkwavo ka vona. Vatswari na vona, vatswari lava hi nga na vona, van'wani va ko hi lava va nghenaka, vana va vona va nghenaka xikolo kwalaya. And then se loko u ya entertaina mhaka leyi, swi vula ku i fanele endla yini? Va ta ku tela na vusiku, va ta ku duvula swibamu, so i ta endla yini? Ya, ni mi twini. I ta endla yini, botpet, loko munhu a teka mbanga a nyika n'wana xikolo wa primary, not wa le high school, wa primary? I ta yi yimeka yini? Se yi chume a loko tanihi vatswari a ni twisaka hi nga endla yini, mara hi nga pfunana ku fika kwini ku ri kota ku ri this thing ya timbangi na tinyawupe exikolweni yi stopa, so that ti-result ti nga huma for ni vula hi ku ni huma Limpopo, ti-result leti ku ri ti ta continue the next year, ti va more improved than the way it is now, because sweswi loko vana lava va kote ku increase hi 7 comma something percent, it means there is something leyi hi vonaka ku ri va nga swi kota ku yena, mara ku ta va na xirhalanganyi lexi nga ta endla ku those results ti vuyela hansi, ene hi leswi hi nga swi laveki tanihi vatswari. Ni mi tweli papa, ni khenseli swinene nkarhi wan'we. Mi khenseli vo. A khensa. Ni le ku ti vutiseni ku xikolo lexi ya vengete a ku feyiriwi a Bush xi tirhe njhani? Ni tshame ni twa se swin'wana ku na xikolo xin'wana, hambi ta yi nga ri njhani, hambi ta yi nga ri njhani, a ku feyiriwi. Xi tirhe njhani xikolo xoxo lexiya? A ni ta tsakela ku swi twa na sweswo. Hi le ka 0860002543, nongonoko ya Afrika wa Vulavula eka Munghana Lon FM. Professor Gezani Baloyi kusuka a Yunivhesiti ya Afrika Dzonga na vo hi ta bula na vona laha, hi twa ku va ri yini loko swi ta ka timhaka ta mbuyelo, swi vula yini leswi. Ta bula na vona Professor Gezani Baloyi sweswinyana, ku nga ri khale, kusuka ka University ya Afrika Dzonga hi ndlela yaleyo. Un'wana miyingiseri hi loyi nhleka. Aye. Ahe. Eh, tatana Kalanga, sorry, sorry, ni time xiyanimoya. A i nge yi rindzeli leswi, a swi koteki. Va twala va ri munhu nkulukumba leri ra ku a va fanele va hi xixime ku ri khale va sungula va vulavula na muhumelerisi. Loko va vulavula na muhumelerisi, ivi muhumelerisi a va tisa moyeni. Se loko muhumelerisi a va tisa moyeni, hi kho va tsundzuka ku ya tima xiyanimoya. Hayi kona, a hi dyondziseni vana va hina swilo swa kahle. Se a va susa lava moyeni, hi ya mahlweni. Nhlekani. Ahe. Mi pfukile papa? Hi kona, minjhani? A hi pfukeni. Vulavula na Ibrahim Mukeri ka Madoka. A hi buti. A mina na la ku hoyozela xikolo xa Jajara ka hina ka Madoka. Bote, vulavulani mi kha mi swi lava phela, a mi le ku twaleni leswi mi vulavurisaka swona, kumbe mi yo yiva foni. A ya me. Vulavulani mi twana. Ni rhandza ku hoyozela xikolo xa Jaja Madoka. Xa yini? Xa Jaja High School. Ve ri Jaji? Jaja High School ka Madoka. Oh, ku na xikolo ve nge Jaji a ka Madobi? A ni xi tivi. Ni tiva swikolo swo tala ngopfu, a ni swi tivi hikokwalaho ka yini ni nga xi tivi. Oh, mina ni hetelele a ku rhuleni. Okay, no, na mi twa. A xa ka Madoka. Xi tirhe njhani? A xi yo tirhanyana kahle nyana, i number 5 or number 6. Mi nga ni byeli swa nambara, ni byeleni xi tirhe njhani. No, hi ku ya hi mina xi tirhe kahle, xi improving than last year. Vulavulani tinomboro, buti wa mina, ku fana na Limpopo. Loko hi ku Limpopo yi tirhe njhani, yi tlakuke hi nkombo wa tiphesente, yi le ka 79. N'wina lexa ka Madobi xi tirhe njhani? Loko munhu a nga phaphami, a phaphamisa. Xikolo xi tirhe njhani? Hi nga vulavuli njhe, a ko ngheniwa ku vulavuriwa njhe la mutini lowu. Laha ku ngheniwa ku vulavuriwa swilo leswi vanhu va swi tivaka, ku a ho tendetende hi tini hi ta vulavula. Hayi ko, ni pfuka ni hlamba, ni pfuka ni hlamba, ni tlhela swi mbalala suti, ivi ni ta ntirhweni. Munhu a fika a nghenela ku. O fika o ku ti vulavulela njhe akho hi vulavuli njhe la la hi vulavula loko hi vulavula hi fanele swi twisa ku vulavula mi va twi sesi Khensani va twi na va lavan'wana va nga ta ndzhaku ka sesi Khensani eyi hi vulavurisa sweswo hi ya mahlweni hi yo mhaka sweswi hi ka hi landza professor ma swi twa a ho nghena njhe ku hi ti vulavulela hi ndla leswi la leswi. La a hi sukeli mhaka njhe. Hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Afrika wa vulavula. A hi amukeleni Professor Baloyi hi bula na vona va suka University kahle kahle yimani va vula kahle Professor Gezani Baloyi va suka a University ya Afrika Dzonga hi bula na vona la ka hi languta ka timhaka leti ta mbuyelo wa vadyondzi va ka grade 12 ku va vone yini va ri yini vona va vona ongeti swi nga va swi vanga yini ku tlakuka va nga va swi vanga yini ku ka van'wana va kha swi nga tlakuki hi ndlela yaleyo prof inhlekani mi amukeri na ku vuyisa ka lembe lerintshwa. Inkomu Butpet na vayingiseri va Munghana Lonene na Afrika wa vulavula. A khensa swinene prof. Hi hlanganile namuntlha la ku na ku tsaka kukulu ka vadyondzi ngopfungopfu loko kha hi languta tinhlayanhlayo ta mapaselo. N'wina tanihi swidyondzeki mi vona yini? Hi tlangele vusiku hinkwabyo hi ku vona leswaku ingaku system ya hina ya dyondzo yi le ku kuleni swinene. Hi vona vutihlamuleri byikulukumba, vutihlamuleri bya xiyimo xa le henhla eka swikolo ni swiyenge swa ku hambanahambana leswi sapotaka dyondzo, vadyondzisi, vatswari. Kahlekahle a ku ri ku tsaka ntsena khalanga na vayingiseri va Munghana Lonene hi ku hi kwalomuya ka va 82%. Loko mi languta kahle malembe lama nga hundza, ti-percent generally ta tiko ti ya ti karhi ti ya henhla. Then xin'wana lexi nga lexi tsakisa ngopfu i ku vona province yo fana na KwaZulu-Natal na Limpopo ti va tona ti kumeka ku ti antswise swinene mbuyelo. Loko mi languta Limpopo hi kwalomu ka makhoma ka va 7%, 7% loko ya henhla a yi ntanga ya munhu. Hi ti tirhe kahle ngopfu swinene. Ku tirha kahle lokuwani mi vona ongeti ku nga va ku vange yini, hi fike njhani la? Ya, leswi nga endla leswaku hi tirha kahle ekhalanga tanihiloko ni hlamuserini na xo sungula ku nga va ku ri mhaka ya vutihlamuleri ya swikolo. Then swi tikomba ingaku dyondzo a ka ha ri ya xikolo ntsena. Yi va yi ri leswi hi nga swi vitanaka ku ri is a societal matter, ku fana na le swifundzeni swa va Free State. Mi kuma swiyenge swa ku hambanahambana, van'wamabindzu va seketela dyondzo. Ni twe loko MEC va karhi va nyika xiviko kwala Limpopo namuntlha. Va hlamusela leswaku hambi ku ri va Ndhavezita ku na madesk lomuya a tikhorweni ta vona. Hi vona va chelaka madesk lawa, ku tlhela ku va na ti-coordinator va langutisa ngopfu na timhaka ta dyondzo. Hambi ku ri tona tikereke na tona ta nghenelela swinene eka xiyenge xa dyondzo. Hi tlhela hi vona futhi na ti-imbizo letiya ti khomiwaka ngopfungopfu kwala Limpopo hi Ministry ya Provincial Education, va karhi va burisana kwalomuya ka ti-boardroom hi mayelana na swilo swa dyondzo, naswona swi nga va swi pfune ngopfu swinene. Kambe xikulukumba i ku kula ka hina ka system ya hina, leswi yi kurisaka swona na vutihlamuleri hi swo swi endla leswaku hi va ka xiyimo lexi hi nga ka xona namuntlha, hi ku vona ka mina. Ni tsaka hi ku mi vulavula hi timhaka ta ku se system ya hina yi tikomba yi kha yi komba ku yi ya tlhelo ri ngopfu lomu languta ku loko hi ta va hi cincile kusuka kwale ka report 550 ku fika laha hi nga kona, ku ve na ku cincacinca ko tala kusuka matsundzuka report 550 hi ya ka va OBE hi ku yini yini se ku fika la sweswiwani mi vona onge ku nga va ka ha ri na swin'wana leswi nga cinciwaka ku ya emahlweni ku antswisa xiyimo, kumbe ko lava maendlelo yan'wani ya nga hi susaka kusuka ka 80 yaleyo ku ya ka va 100, hi ku un'wana na un'wana mudyondzi na ku pfumela ka ku loko a za a titsarisela ku tsala xikambelo i va tiyimisele ku pasa? Ya, khalanga a ni ri mintlhontlho yi va ya ha ri kona nyana kwala ka system ne. Mintlhontlho leyi hi nga na yona a hi yona mintlhontlho leyi kumbexana hi nga vula ku ri hi nga solveka hi xinkarhana nyana. Loko mi languta xo sungula ku na mhaka ya ti ta swa ta miako lomu swikolweni, ka ha ri xiphiqo nyana mhaka ya miako. Then na mintlhontlho yo fana na ku nghenelela ka vatswari eka dyondzo ya vana va vona ka ha ri mintlhontlho nyana swinene, because mi ta kuma ku ri loko ko tshuka ku ve na mhaka ya ku kombisa ku vilela, swikolo swi va swi ri va khomela nandzu kwalomu ya mugangeni etindhawini leti hi tshamaka kona. Kasi eka swifundza swin'wana swo fana na va Free State, loko ko tshuka ku ve na ku kombisa. Ku vilela loko vakulukumba va dyondzo va humelela, va fika va kota ku vulavurisana na vona leswaku e-e, a swi vona ku ku na swiphiqo, kambe a hi tshikeni swa hi ti hi ta vulavula a tihofisini, hi tshika vana va dyondza. Se ko fana na lomuya va KwaZulu-Natal, ma vona va tirhisa swo fana na ti-radio ku fana na n'wina kwalaho ka Munghana Lonene, kambe va na ti-community radio station ta nghenelela swinene. Va dyondzisa, so swi tikomba ingaku mapfhumba lamawani ya tirhisiwaku hi department ya education na ti-provincial education department, loko yo ya emahlweni ya karhi ya tirhisiwa hi ndlela leyiwani, hi karhi hi pfuna ku seketela swinene hi ri vaaki, hi ta nghena kwalomuya ka vo 90%, pero hi ta va hi karhi hi humelerisa swona leswiya swa va mapfhumba lamaya va sustainable development goals ne na va Africa Development Agenda 2063. Mhaka yikulukumba i ku hi seketela dyondzo eka xiyimo lexi yi nga ka xona sweswiwani, hi ku xiphemu xikulukumba xa budget xa kwale ka dyondzo, lero swi tikomba ingaku hi le ka ndlela leyinene. A ku ri na ku chava swinene loko swi ta ka timhaka ta ku tirhisiwa ka gezi hi ku siyerisana, ku kumbexani swi nga hetelela swi va na xiave xo biha eka matirhelo ya vadyondzi eswikolweni, kambe handle ka hambi mintlhantlho yaleyo yi ri koho, vadyondzi va swi kotile ku pasa. Swi vula ku gezi a hi ri lavi ne? Khalanga, malembe ndzhaku matsundzuka vana a va suka lomu ya Joni va ya eswikolweni swa le makaya ku nga si va na gezi, gezi ri nga si va fashionable, wa swi vona. So kambe mara ku na ti-lesson leti hi nga ti dyondza, ku na ti-lesson leti hi nga ti dyondza. Handle ka gezi, vadyondzi na vadyondzisi vo tala va swi kota ku ri at least nkarhi walowu dyambu ri nga kona va tirhisa rona gezi ra ntumbuluko ne. Kambe mara van'wani hi vona leswaku a ni ri va hambileswi swo ka swi nga si va swo ka swi nga si tala ngopfu, va swi kota ku ti endlela nyana gezi ra vona, va kota ku ya mahlweni hi ndlela yaleyo. Hambi ku ri tikereke tin'wani mi kuma ku ri va swi kota ku provide hi swo fana na magezi na ti-Wi-Fi na swilo swo tala swa ku hambanahambana, kambe mara mhaka nkulukumba gezi rona a hi chavini vhele ku ta va ku ri xiphiqo ku fana na swiphiqo leswin'wana, kambe a ri zangi ri va mahinga ndlela a ka ku vana va kumeka va karhi va tirha kahle. Se mi hetisela mi ku yini, Prof, hi minete na hafu leyi ni nga sala na yona, ngopfungopfu loko se hi kha hi langutaka se va hundzile lahaya ka grade 12, va langutane na ku ya kolomu n'we mi nga koho, mi va tsundzuxa yini? Ya, Khalanga, hakanyingi hina vatswari hi tala ku va na ku endla pressure eka vana leswaku wona n'wana wa mina loko pasa i fanele i ya a university, loko pasa i ya na university. I'm sure nkarhi wu fikile leswaku hi fanele hi fana na matiko ya ku hambanahambana, ku fana na va Germany na yan'wana na yan'wana. A hi languteni na timhaka ta ti-TVET college, ma vona curriculum leyi hi nga na yona, hambileswi van'wani va vulavula ku hi ku se hi fanele hi va na curriculum ya vutumbuluxi. Loko hi vulavula hi curriculum ya vutumbuluxi, leswaku loko n'wana a pasile grade 12 a nga swi kota se ku va makhaniki, vona a nga swi kota ku ti endlela hi ku tirhisa dyondzo ya yena, ku ti endlela swintirhontirho leswaku hambanahambana. Kambe in short, a hi languteni timhaka ta ti-TVET college. TVET college, hambi ku ri ti-private TVET college, kambe mara hi fanele hi ti vonela ku na swikolo swin'wana swa le henhla swo fana na ti-college hambi ku ri tiyunivhesiti. A hi veneni na vuxiyaxiya ku ri swi tsarisiwile na hi department ya higher education and training. Loko o ze i vona a college leyi nga ta ku tana i ta kuma degree ya wena hi 6 months, hayi, swi fanele sungula ku tivutisa. Prof, ni mi twini, khenseni nkarhi wa n'wina. No, ni khensi ngopfu eKhalanga, a vayingiseri va Munghana Lowunene. Professor Gezani Baloyi kusuka Yunivhesiti ya Afrika Dzonga, kha hi bula na vona va ka va hi nyika xifaniso xa ku seke khuphuka njhani ka xiyimo lexi hi nga ka xona. Maive mhaka ko hi kona le ka TikTok, Khalanga Pat Mathevela, loko ma raha mi ta hi vona hi kha hi haxa kahle la studio 13 nhlekani lowuwani i awara ya 1 henhla ka nhloko mingisi rhome hi nkarhi wa ku hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya 1 lawa hi nga tshembisiwa wona hi tatana Hlulani Fanuel Magayisa. Va ni lunghisile ve ri lexiya va xi chayako ha organ i keyboard. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Ka leyi ya ku hi fane vana va tsala xikambelo xo fana na va ti-private school, a ni voni ku yi nga pfuna swinene, mara yi nga pfuna, mara a ni vona yi nga bohi, hi mhaka ya ku na loko ku ri ku a ho va kha hi endla yona, mbuyelo wa hina vanhu vantima ni vona nga ku a wu ta ya hansi ngopfu hi ku pfumala ka switirhisiwa swo tala. Se leswi hi nga na ti-subject to tala exikolweni, tetiya ta va geography na ti-comments, loko a to mixiwa ti tala ti va 10 or ti va 15, vana va ti dlayadlaya kwalaya, van'wani kumbe a va ta humelela ku hi ku fana na vo valungu va lava hi rilelaka ku ya hi ya fana na vona. Avuxeni mhaxi, xihoxo xikulukumba xi endlekile eka swikolo swa ti-public ka ku dlaya kwalaya ka ku dlaya ti-sports, hi ku khale a ni yo dyondza khale ngopfu, mara kwalaya ka vo ma 2000 ku ta ku haleni a swi ri kona swa ku va na ti-sports, ku va na ti-culture, sweswiya swo taniya. Leswiya a swi pfuna ngopfu hi mhaka ku a ni loko n'wana a nga nyikiwangi hala ku tsaleni, nkarhi wun'wani loko a ri na vuswikoti ka ku tsutsuma a ta gina a yisa nyiko liya yo tsutsuma emahlweni. Loko a ri na nyiko yo tlanga bolo, ku va kha ku tlangiwa bolo, nkarhi wun'wanyana a va na lucky ku va ku ri na lava va nga ku scout-eni, va teka vatlangi lavaya. Va tlhela va dlaya na leswiya swa ti-culture, leswiya swa ku kuma ku ka nkama wun'wani munhu a yimbelela, a ta ti yimbelelela, a actor, a ti actela, a cina, a va mphati, a va phata hi ndlela yaliya. Se swi fiki swi dlawa leriya ra ku swo dlayiwa ka ti-public, mara loko mo languta ti-private school ta ha dya ngopfu na hi swo sweswo. Nhlikani Bootpet, haya u vona mbuyelo wa vana va hina va grade 12 va lembe ra ku hela 2023. Yo khomisa tingana hi seketa manyeleti ya le Bushbuck region. Ku tikini. Mbuyelo a wu tsakisi, a wu tsakisi nakantsongo. So mara machudeni ma blame mathicara, mara mathicara lawa ma blame-waku namuntlha hi woho lawa a ma dyondzisa hina ko kwala xikolweni, leswi vula leswaku a hi mathicara. Na ku tsundzuxa machudeni ya lembe leri ku ma matric ya lembe leri ku a va hambani na kusuka muchongolweni, munhu a suka muchongolweni hi 2 loko a pfuka nampundzu hi Monday a ya tsala exam kumbe a pfuka ya xikolweni, a va avoid swilo leswaku swi ta va disturb swa ku fambela tibexe na swilo swin'wana sweswo. Inkomu. Enhlekani Khalanga, muhumelerisi na vayingiseri ku ri hayi no, mbuyelo wu tsakisini swinene, wu ve kahle, ingaku na lembe leri taku va nga tlhela va ku genyana wu ya henhla. Ni ngo hoyozela mathicara ka swikolo swo hambanahambana ku tiyimisela ka vona ka ku va va tisa ku cinca ka tiphesente ta hi ri na tona, hikuva va kha va dyondzisa kumbe ku letela vadyondzi. Timhaka tetiya ta ti-camp ingaku ti le ku pfuneni swinene lomuya swikolweni, ku vanhu loko va za va sungula ku tsala swikambelo va va ri ti-camp-ini, naswona swi le ku pfuneni swinene. Xin'wana xi navelaka ku ingaku xi nga ngeteriwa ka tidyondzo leti nga kona hi sweswiya swa ti-drama, drama leswiya ingaku nga hi salele nyana ndzhaku ka swona. Loko ko nghenisiwa na dyondzo ya liyani yi va ka art swa ti-drama, hayi a swi ta va kahle swinene. Inkomu Botpet. N'wana un'wana na un'wana u na mfanelo yo dyondza. It's time to go to school. Munghana Lonene FM u seketela mapfhumba yo tlhelela exikolweni. Munghana Lonene FM, makombandlela. Swa humelela, u nga heli mbilu loko swi nga fambangi kahle swa tidyondzo. Tlhelela u ya antswisa tidyondzo ta wena. Swi ta lungha. Munghana Lonene FM wa ku vukara, swi ta tshamiseka. Munghana Lonene FM, makombandlela. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula. 0860002543, khume timinete ntsena yi pele awara ya 13. Ku amukela nakambe ka xiphemu xa vumbirhi xa nongonoko Afrika wa vulavula. Hi khensile swinene n'wina mi nga kota ku rhumela ti-voice notes hi ndlela leyi mi nga kota ha kona. Khensa swinene swinene. Kambe ke a hi kuti muyingiseri wa mehe ku angula ku yini hi kona ka TikTok, hi kona ka 0860002543. Hi n'wina mi nga tirhisa 0657443911. Hi hundzile, hi khensile swinene ku va mi tise tlhelo roro lero. Un'wana muyingiseri loyi, nhlekani. A ye Khalanga, mpfukeni. Hi pfukeni, n'wina minjhani? Hayi, hi pfukile. A khensa. Eyi, ha namuntlha la ku dlamba dlembela henhla, timbilu ta hina ti tsakile. Ti tsakile ne? A mina ni tsakile mani. No la ku vulavula hi xikolo xin'we laha Tiyani, ku na swikolo swo tala, mara no ta vulavula hi xikolo xin'we lexi ndlaku na ta vulavula hi xona, xikolo xa Mahlori. I xikolo lexi a xi wela ka list ya leswi faneleke swi mejiwa xi pfariwa. Mara nhloko ya xikolo, tatana Rex Mthombeni, hi mpfhuka va ya laha va endle ntirho wa kahle na enrollment yi le ku improveni, xi kume 85%. Leyi ni yi vonaka yi ri kahle, leswi a xi fanele ku va nhlohlotelo ka vanhu va le Tiyani lava tekaka vana laha kusuka ka Mangurwani kwalaha ka hina ka PYR Bungwana va yisa swikolweni swa le kule. Xikolo hi lexi xi kume 85% ka sekete, xi landzela xikolo xa ka xa Frank Mahatlani lexiya xa laha lava nga tshama hi na xona a xi congratulate hambiloko ni nga tshami kona, lexa ka Mahatlani. Lava nga tshama, oh, lava nga tshama yini? Lava nga tshama laha vaakatiko ku va na protest, ku nga dyondziwi vhiki hinkwaro, va teka murhi va pfala ndlela. No, ni tsakela hi mhaka ku protest leyi nga tshama yi va kona ya ku disturb a xi nga thyiwi xikolo, mara xi kume 89%. Se ni vuye ka lexa ka hina xa la Mahlori ku a hi tshikeni ku teka vana hi va yisa ka swikolo swi le kule va tlhela va nga pasi. Hi lexi xikolo xi le ku pasiseni, tatana Mthombe va ri va na mathicara ya ntlhanu. Khalanga i nga swi vona ngo va ri vudyondzisi, five teachers, a swi olovi ku dyondzisa ka xikolo mi ri vantsanana. Mara va kume 85%. Xa vumbirhi, ni la tata ka timhaka leti taku himpela a healthy mind, a healthy body yi ndlaka ku va na healthy mind. Khalanga mina swa ni disturba, ene loko vulavula vanhu vo ri hayi lava i ti-populist, swi ta njhani hi ri na a ti-villagini to hambanahambana, i kuma ku hi na swikolo, exikolweni ku hava ground, xikolo xi hava. Okay, loko xi ri hava xikolo ground, ku na ti-ground leti nga kona atikweni a ti khuleriwi, masipala wu ti tshikile ti-ground teto, a swi fanelangi swi vulavuriwa ku because swilo leswiya loko ground yi ri ti ri kona amatikweni ti kha ti khuleriwa ti ri ka xiyimo xa kahle, vana lava ntsanana hambi va nga endli vutiolori exikolweni, loko va chayisa ti-ground ti kona. Swi ta njhani bolo yi fa ku ri na vanhu lava hi va tivaka ku a va tlanga bolo, ende va kona vanhu valava ku nurture vana lava loko xikolo xi humile, a hi fambeni hi ya tlanga bolo, swi ta njhani? Handle ka ku xikolo xi humile, kasi se ko xota yini leswi a swi nga xoti khale? Hi ku a ku tlangiwa bolo, swi tiveka ku hi ra vunharhu leriwani xikolo xa Hluvuka xi ta suka xi ya tlanga na xikolo xa Akani. Swi helele ku sweswo swi hete yini? Hileswaku a ni swi tivi ku na mina, hileswaku no ti vutisa. Swi hete hi mfumo wa n'wina, swi hete hi mfumo wa n'wina. Kalangu, lexi ni xi hleketaka, no hleketa nga ku Department of Sports and Arts and Culture, loko ku ri ku a ni vulavuli swona va ta ni correcta, ni vona ingaku a va promote ku ri ku va na mitlangu eswikolweni. Va hleketa ingaku department leyi yi ta va yi ri irrelevant. A ni ku na education yi tiyimerile, mara ni hleketa ingaku department leyi ya Arts and Sports and Culture hi yo yi fanele yi ya ka yi vulavurisana na Department of Education ku va na siku leri vana va tlanga. Swi kona leswiya swa ku sweswi xikolo xi pfurile, khalanga. Swi kona leswiya swa ku va ta tlanga sports, va ta cheka ku matsutsuma tsutsumanyana, mara swi ta hela, ku na season nyana ya kona vhele. Mara hi nkarhi luwa wa hina, hi ntiyiso a swi ri kona ku ni le xikarhi ka vhiki a ku tlangiwa bolo, swi va kahle na hi ti-weekend. Na tsundzuka hina a hi ri na vuxaka na xikolo xa Phangasasa, Phangasasa yi ta aka, swi va swi ri kahle hi ndlela yaleyo. Xa hetelela ni kha ni lava ku huma moyeni, khalanga, ti-result hi tona hi leti ni ti vonile. A ni lavi ku challenge the quality of the result, a ni swi tivi, mara Hikokwalaho ka yini mi nga lavi ku swi tlhontlha? Hi ku a ni na vumbhoni bya ku is not a quality. Ni vula ku ni ti vonile ku i 82, ni ti vonile ku a province-ini hi improvile, hi va bela mavoko MEC na lava va tirhaka na vona, mara the quality ya ti-result a ni yi tivi. No hleketa ku yi ta va yi ri kahle, mara leswi ni lavaka ku nyika vayingiseri na van'wani hi leswi: sweswi hi nga pasa, hi ya kwihi? Ku nga ri khale hi ta va hi kha hi vulavula ku vana va le ku tekiweni na tiyunivhesiti, because hi humese ti-result ta kahle, ti-good na vana, mara space a tiyunivhesiti swi kona swa ku accommodate vana lava na swipese ka ti-TVET swi kona na hinkwako laha ku fanele vanhu va yisa tidyondzo ta vona emahlweni, swi kona swipesi na laha va nga kotaka ku fika va nghena, va nga vi na timhaka ta ku i kume bachelor, i na four distinction kumbe five distinction, mara i tshame kaya. Ku hava yunivhesiti leyi nga ta n'wi teka, ha ri na backlog. Wena khalanga wa mina, i challenge leyi ni nga na yona. Ku na vana lava nga na 2 years va tshamile, mara va pasile, a va se tshama va kuma xipedi, hi ku i vona ku va na element ya vanhu va teka advantage, va bizisa vanhu, va ku hi ta mi nghenisa eswikolweni, vanhu va ku tekeriwe ka timali, van'wani va ta va kha va tirha a tiyunivhesiti. A hi tivoneleni. Kasi na vana lava nga ta suka sweswi va pasa, lava nga pasa va yaku eswikolweni swa le henhla, munhu i va a suka a Tiyani a ya a Cape Town for the first time, a suka a Tiyani, I'm giving example, a ya a Joni, a fika a hlamarisa hi tifleti ta le Joni, a nge se tshama a ya Joni. First year ya yena munhu, khalanga, hi yo yi nga challenge. Loko wo ze i pasa ka first year, a ku na chance ya ku i nga dropa out, a swi talangi. Mara vanhu vo tala va excitement loko fika kwale, hi nga ha endli swona swa dyondzo, hi ti rivala. Hi nga ti rivali vana va ka hina, hi mhaka ku ri madoroba lama khuweni. Mara after that, well done, va tirhe kahle, khalanga. Mativa, loko mi kha mi vulavula mi kutani mi ni tsundzuxe swin'wana ngopfu loko mi kha mi vulavula hi timhaka teto ta ku vana va ta va kha va ya kwihi, vana ku ta yisiwa hi ku mi ni tsundzuxe ku hi tshame hi ya hi endla nongonoko a Giyani, ku ri mina na muhumelerisi tatana Morgan Xivambu na Patrick Shai, hi ya haxa a khale ka huvo yo endla milawu ya Gazankulu, ku ri na holobye Blade Nzimande, ku ri na tatana Ernest Khoza va NSFAS, ku ri na Professor Tinyiko Maluleke va TUT. Ku vulavuriwe hi 2024, ene hi yona 2024 leyi hi nga ka yona sweswi, ene a ni se twa munhu a vula nchumu hi swona. A ni tivi mina loko ni kha ni languta laha ka portal ya university, hi ku na mina a ni endla ti-application ni ndlela mfana lowa mehe, ni ye ni ya kuma ku a yi humi ku loko munhu a lava ku ya dyondza Giyani, a Giyani ka TUT i pressa la. Se a ni swi tivi ku 2024 a va vula yihi. Mi ni tsundzuxini, hi ta swi lava, hi ta fanele hi va sala ndzhaku ya hi va vutisa va lava ni nga va hlaya hinkwavo a va ri koho, hi ta kota ku swi landza, hi ya twa ku endleka yini. Ene swi hi khomisa tingana, khalanga wa mina. Mina a ni ri sure ku 2024 yi ya ku pfuleni sweswi i vulaka, a swi ta hi tsakisa ngopfu. Ene loko vanhu va ri ti-ministers na hinkwavo ka swiyimo swa le henhla va fika va vula swilo swi nga endleki, swa hi discourage hina vapheheleli vanhu ntsena. Sweswo a hi fanele hi ri sure ku laha Giyani ku ta va na activity, economy ya Giyani yi ta kula, ku ta va na vanhu lava nga ta ndla ti-room, va kha va house vanhu va NSFAS, vutomi Giyani na yona yi tikomba ku na vutomi laya. Se swi saleni ndzhaku, khalanga, na mithemba hi ta va hi kha hi twa n'wina ku hi ta swi endlisa ku yini. But lexi ni hluphaka xo hetelela, khalanga, vana va ka hina a hi ali ku a ma tikuma ti-distinction na swin'wana na swin'wana, no va disappointed loko hi tsandzeka ku va na 10 wa vanhu lava va hlayaka ku va kume 300 out of 300 ka Xitsonga, ka ririmi ra manana. Swi nga va swi vula ku vana va dyondzisaka Xitsonga a va good. A na ha vuli Xinghezi henhla ka hina, ni vula ririmi ra manana. 300 of 300, a ni va twi, mbilu ya mina ya vava. Mahlamala. Na hlamala ku why. Mandlamala. Hi mhaka yini? Ma yi tsundzuka mhaka leya ntlhanu wa makume? Mi kha mi nganga ku R100 a yi tsariwangi swona, yi tsariwe swona. Ma yi tsundzuka? E, na yi tsundzuka. A mi ri tivi ririmi ra n'wehe. Okay, a na ha vulavuli nchumu. Dankie, khala. Ni mi twile, papa. Mhaka leyi ya ka tana yona mingiseri leyi yi na nkoka ngopfu. Hikokwalaho ka yini mi nga ri kona n'wina mi nga kuma total ya Xitsonga? Kambe Betsa i mani vito ra vo ra ximfumo? Betsa ku ri mutlangi wa mina hi mina. Vito ra vo ra ximfumo i mani? I dokodela mani? Kambe va ta fanele va ta hi byela hi vo van'wani va vo va rhangaka mahlweni ka timhaka ta ririmi ra Xitsonga na madyondzelo na madyondziselo. Munhu lava ni vulavulaka hi vo, se va ta fanele vanhu va hi byela ku hikokwalaho ka yini ku ri hava wo kuma hinkwaswo fu, kumbe va endla leswiya. Matsundzuka n'we mi nga tshama mi dyondza a Giyani College, ku tshame ku va na muleteri wun'wana a vulavula hi timhaka ta ku a mapaselo ya kona mi tirhisa yini, a mi tirhisa ti-criteria, va ku mi to ti xokola, kumbe na Xitsonga timaraka ta ku to xokoriwa. A hi mi twenini. 0860 002543 n'wana mingiselelo nhlekani. Nhlekani, khalanga, pfukani. Ahe, papa. Mpfukini. Hi vatomi hi ngo vona, papa. Hayi, tolani loko kununu mahlweni ka TV ni langutisa na ti-technical reports ta mbuyelo wa 2023. Lexi ni nga ta ni ta xi langutisa i ku ri. Hambi xiyimo xa xikolo xo karhi xi ri njhani, a hi vulavuleni hi swikolo swa mfumo handle ka lava IEB, swa ti-private schools, hi vulavula hi ti-public schools, kumbe na ka mbulavulo wa mina swi ta va katsa va lavaya. Ni nga ku hlamusela leswi ku ri loko hi ya ka mbuyelo hi pima hi mpimo wun'we ku na dladla kumbe ku na yini kumbe ku na yini. Khalanga a swa ha langutiwi ku laha a hi ke hi cokomba xikarhi ka lembe ku ri ku na swikolo swo karhi a swi tshamisekangi loko va kha va dyondza ku wa makhongoloti na yini hinkwaswo, kambe sweswi se ku langutiwa mbuyelo. Xana mbuyelo lowu wu vula yini? Mhaka yo tsakisa hi liya ya ku kusukela kwele ka endzhaku malembe ingaku i mbuyelo wo antswa loko hi languta ku laha a ku ri na ntungu wa COVID kwala xikarhi, se leswi vulaka ku vana lava swi languteka va tirhi kahle. Loko hi 1987 khalanga ni zi ni dyondzisa a hanya ntomo, ma vona loko i ri na standard 10 ivi se va ku kombela ku i ya dyondzisa. Ni ta thumba leswaku loko ni khomi phepha ra n'wana loyi ni tivaka ku wa vona, ivi loko ni languta ni kuma ku i wrong, xa vumbirhi i wrong, ni teka mati ni nwa ku a impela n'wana ya loyi swi ya kona na. Kambe sweswo a ni la ku hlamusela leswi ku ri ku feyila a swi olovi, swi olova ku pasa. Ni swi vula hi ndlela leyi ku ri loko n'wana a lulamisile ku nghenela xikambelo a ta tsala leswaku a kota ku pasa, swa olova, kambe ni nge swi olovisi ingaku a ku na makhandlela na vuvabyi na swin'wana na swin'wana na ku phungela. Kambe ka mbuyelo wa 2023 loko ku ti-results leti kumbe mbuyelo lowu hi vona wu ri kahle, a hi languteni mahlweni vana lava va ya kwihi. Mina ni nga vula leswaku xana ha langutise ku muhumelerisi va kha va ku ha Xikundu i la ku nghena hina hi tiva i ri munhu wa politiki. A hi swona ntsena. Loko hi languta mahlweni hi ri vana lava hi humesa vana va njhani leswaku va ta aka tiko ra njhani. Loko ku ri na tibachela to tala na kwalomu ka swikolo leswi nga tirhela ehansi, mfumo wu lulamerile na ku ri vana lavaya va kota ku seketeriwa, ku va na n'wana wa NSFAS, ku va na n'wana wa basari yaliya yi nga vuriwa ku ya lowu na NSFAS ka lava va ti-missing middle. So mi ni langute mahlweni ka ivi ku va na lava vo n'wina mi nga halaya henhla ka missing middle. Ya, yanani mahlweni, yanani mahlweni. Mara hi yo yeleyo ntiyiso. Ivi ke loko hi ki hi languta mahlweni ku ri hi languta ku ka vana lava nga ta ya eswikolweni, van'wani va vurile ka lava a va ri xitejini, van'wana a ku no la ku dyondzela leswi, swin'wana kuma ku yo na yixa a ni swi twi no swi vula yini, hi ku mani u tiva ku loko i ku dyondza xikolo u ta va thicara kumbe i va phorisa kumbe i va nurse kumbe advocate kumbe muyimeri wa nawu. Se mahlweni a ni la ta vula leswaku a na ta byela vana leswaku fambani mi ya dyondza swikolo, dyondzo a yi lumi, ivi mi languta ku ri i ncini leswi swi nga ta endla leswaku tiko leri ri aka, hayi leswiya swa hina swa khale swa ku loko hi ya Turfloop a wu fika i teka leswo olova leswi tivaka un'wana na un'wana i na swona, ivi mi va mi guguludela, ivi namuntlha yi na yixa kun'wani hi kona swi swi contributaka kumbe swi ngetelaka ka timhaka ta ku ni na phepha mara a ri ni yisi helo. Rito leri mi ri lava, rito leri ra mi ri lava i ku swi hoxa xandla. Swi hoxa xandla swinene. No ka ni nga kumanga handle ka Xitsonga na xi kuma na xona swi hoxa xandla. A ni sweswo vulavula hi jahele hi chava ku hlongoriwa la moyeni. So khalanga a hi akeni tiko leri, ni vulavula na vana lava nga ku yingiseleni ka Munghana Lonene. A hi akeni tiko, fambani mi ya teka. Ni twi va vulavula hi ku ku na swilo leswi swilaveko kumbe ngopfungopfu vutshila lebyi lavekaka ku aka tiko. Hi nga yi ya teka vutshila lebyi byi nga ta ka byi nga hi yisi helo. Loko un'wana a lava ku tirha hi tinsimbhi swi kahle, hi ku loko i nghenile xikolo wa swi tiva na leswaku u endla yini, ivi tiko ri andza ri ya mahlweni. Swi ta vuya kwalaha hi vulavula ku ikhonomi ya hina yi le ku gobagobeni, kumbexana endzhaku ka 10 years a hi ta va hi nga ha vulavuli sweswo, hi vulavula swin'wana, kambe ha va hoyozela lava va nga tsandzeka, a va tlheleli va ya lulamisa ku ri swi vula yini ka lava va nga pasa ngopfu. Ni hlamuserile khalanga, no twa a ni tshoveka ku vula yaleyo, ni tshikanyana swa tipolitiki namuntlha vuka. Hayi a khensa swinene. Kwala ka ku loko mi kha mi languta kwalaya ka report liya hi nga yi hlaya mina n'wina ya technical, mi ta mi swi vonini ku kule ku ringetiweni ku fananisiwa na matiko yo fana na va Malaysia, va Ghana, va yini, laha ku va kha ku langutiwa ku lawani ku kota ku ti-economy ta vona ti kota ku kula, swi vula ku a va endla leswi na leswi na leswi, va cincela na laya. Ka timhaka ta madyondzelo na madyondziselo na leswi dyondziwaka se. Ta vula Khalanga ku na manana van'wanyani a va kha va vula ku ri lava va nga tirhangiki kahle a hi endleni xikatsa hi dyondza ku mi lo endla yini n'wina loko mi za mi ta mi ta fika ka xiyimo lexi. A ni voni ku hambi byi ri vun'anga munhu wa dyondzisa munhu wun'wanyana ku ri swi famba hi ta kota ku fika ka levhele leyi hi vonaka ku hi nga kota ku ya emahlweni hi aka tiko. Ai xa vun'anga na a ri ede mi twini khensini swinene eko fambise sweswo miyingiselo wa mina nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Xikhulu xa mina. Papa. Minjhani na? Hi pfukele hi ngo vona. Hi pfukele petete. A khensa. Ni rhandza swivulavula leswi nga nghena swi vulavula namuntlha no swi vulavuleni botete. Swo tala hi ngo vulavula ku tatisa. Mina lexi ni nga ka concern na xona hi botpet i mhaka yaliya ya sports lomu swikolweni mani. A ni tivi ku swilo leswiya swi tshikiwe xinjhani botpet. Kumbe ku hava nkarhi. Nkarhi vo wu endla, va fanele va wu endla nkarhi wu va kona. Ku hava leswaku nkarhi a wu kona, nkarhi wu fanele va wu endla vona. A ni vula ku va ta ndla wihi hi ku vana lava va dyondza musumbunuku ku fika musumbunuku va ha ta ndla wihi wun'wani nkarhi. Kwala ka xikarhi ka Monday ku ya fika wa ntlhanu walowo ne kumbe ku ya fika Monday yaloye, kwala xikarhi vo ndla masiku mambirhi kumbe siku rin'we ra mitlangu botpet rin'we ntsena. Va ta ni vula swo ka ha ri hava va ndli minkarhi se va vona ku xota na walowo wo dyondzisa, hi yo mhaka mi kuma ku vana va dyondza ku za ku fika na Sonta, ku xota na wo dyondzisa. Se loko ku ri ku xota na wo phela n'we mina kumbexani no mi hembela, kambe mina ni vona ngeti hi nga va hi dyondze nkarhi wun'we. Mina u nga hi dyondza leswiya swo dyondza hi musumbunuku ku fika ra ntlhanu, ivi kumbexani ku pfa ku va na loko ku katekile ku va na xitadisi xa masiku mambirhi. Mambirhi. Ivi ku va na winter school, swi herile. Mara loko ho languta hi botpet a hi vana hinkwavo va nga nyikiwa ka tidyondzo ne. Van'wani munhu i nyikiwe ku tlanga bolo, un'wana i nyikiwe ku netball. So loko a vo ndla masiku ma ku vana lava va pfa va ya kwalaha, van'wani vana a vo feyila hi ku feyila exikolweni, a va nyikiwangi dyondzo. So loko a vo ndla nyana masiku nyana ma ku vananyana va tlanga bolo, van'wani va ndla netball, a va ta kuma vanhu lava nga na talenta kwalaya. Van'wani va famba va ya ti-oversea hi ku tlanga bolo, un'wana hi netball. So a va fanele ku ndliwa siku kumbe masiku nyana mambirhi nyana botpet kwala. Ni tsundzuka loko hina a ha ri xikolweni botpet, mina ni dyondze Matsambu High School, ma xi tiva botpet Matsambu? A mina ku na laha ni nga ku tiveki mina loko mina. A ku kona. A ku hava, ku hava Matsambu. A hi le ka Matsambu, hi le kwihi? Kambe a hi le ka Nhlaniki, hi le kwihi? Hi le ka ka Nkuri, Nkuri. Faso. Ka Nkuri. Hi le ka Nkuri. A na hi yini ka Nkuri? A mi yini mi yisa ti-laptop ya. So nkarhi luwa loko kula botpet a ku ri na nkarhi wa bolo, ma vona January so a ku na sports, a ku ri nkarhi wa sports lowu ku ze ku kwalaha Matsambu ku huma vanhu vo tlanga vo fana na vo December Ngoveni va tlangela vo Silver Stars ne, ku huma vanhu vo fana na va Jomo Chake va tlangela Dynamos. A swi ri kahle leswi ya botpet na sports, a ku huma vanhu va tsutsuma, va twa va ku vana va yi Durban va yi ku tsutsumeni. So swi kahle ku kumeka ku nkarhi wun'wani va ndla event yo fana na sweswi ya ku va na sports botpet, a swi ta pfuna ngopfu man. Na ni mi twele khale ka mudyondzi wa le Matsambu. A ni hala ka va bot Bascop Makamba. Oh, se hikokwalaho ka yini mi nga vulangi ku xikolo lexiya xi a ku ri na swilo swa mitlangu, ku hume na n'watipolitiki kwalaya ka xikolo xa n'wamitlangu? Mina a ni ma n'wi tivi chomi ya n'wina. Hayi, mi nga yi katsi ka swilo swo tala, a hi vi tichomi na van'watipolitiki. Sorry botpet, sorry. Inkombo ta mina, khensa swinene. Khensa mina botpet. I ntiyiso, ha hina a hi vi vanghana na van'watipolitiki. Na mkuu. A hi le ka xiyimo xa kahle, na hambi no swi lava ku va vanghana va vona, a hi vi hi ri ka xiyimo xa kahle. Ni byeleni la ka xiyenge lexa mabulu mi haxa ku thwi hi le ka yini? Hi le ka va TikTok. Oh, Hi le ka va TikTok. Va kota ku vona na suti leyi yi nga mbala yona. Ni vula ku xibajani xa vazalwana lexi mi nga mbala mi yo tsundzuka vuthicareni namuntlha. No, a na hi ri le nkhubyeni. Oh, mi ri nkhubyeni. Ene na swi tiva ku swi n'wi borha njhani magayisa loko ni ri ni mbarise leswi. Mani oh, hi leyi vula leswi ngo kaneta ku ri a mi dyi swakudya swo xawula na va nga tipolitiki. Hayi, kwalano a hi dyi swakudya mina. Swakudya swo xawula. Xawula na va nga tipolitiki, hayi. Mara handleni ka sweswo vakulukumba, le ka lexa n'we xikolo xi tirhe njhani? Ni vula le mi nga dyondza kona. Swa ku dyondzisa hayi na swi tiva ku mi dyondzisa ka swo tala. Xi tirhe njhani lexi mi nga dyondza kona? Magayisa hamba mi ri akaya na mi ri kwihi? Xi tirhe njhani xa n'wina? Hawa mi ni ta mi byela kahle la swi kona la mahungwini. A n'we mi ta hi byela swa le mahungwini yi kona. Swi kona la mahungwini sweswo mi vutisa kona. Yimani hina hi ya kolomu hi ya ku kona. Me xa le Masiza xi tirhe kahle. Xi phazamisile.